Geuijtihad lé Imam Malik, aqimussalah lagée nyoe. Geuijtihad lé Imam, peue kheun, Ahmad bin Hambal lagée nyoe. Geuijtihad lé Hanafi lagée nyoe. Ha, nyang keu lagée tanyoe peudong tamé rumoh. Ha? Ladôm tukang teupeudong tamé rumoh payah mita ngon. Payah mita ngon. Na tamé rumoh mita ngon 50 puluh hari. Ha? Nyan seubahagian tukang ijtihad. Ijtihad lé tukang laén hana peureulée lé that. Lhée mantong ka jeuet. Ha? Lhée mantong ka jeuet. Kiban cara? Péh kayée. Ha, péh kayée ranoe ikat taloe keudeh, wéh teuh, nampak kana kayée. Nyan keuh cara ijtihad cit, nyan lagée nyan. Ha, lagée nyan. Ha. Tatanyong bak tukang laén, droeneuh teuh neupeudong meulasah padum. Nyan meunyoe hana ureuëng saboh kawan, hati, ilong pane na, lhée kusagai, trieng limong krek, ka tidong, hana meusti saboh kawan. Geucok bak trieng geuglong, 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 lheueh nyan geupeuék tamé meulasah, ka lheueh rot tui. Ha, kasa rot tui. Ha, meunyoe ureuëng nyang hana meu ijtihad peudong, hana geutu'oh cara peudong, payah saboh gampông. Ha, jak peugah hai papa, singoh tapeudong meulasah that, neubantu that, ha? Dikeudeh lagée nyan. Ya. Ha? Cuba? Ha, si manok, si itik. Ha? Ha, geucok luwa asa karena na geujok lé Allah Taala, keu Nabi Sulaiman na geujok, keu Nabi Daud na geujok, artinya keu Nabi Adam na geujok. Watée meusapat bak Nabi Muhammad ka bandum-bandum. Ha. Ha, bak Nabi Sulaiman. Ha? Seumayang suboh Nabi Adam. Seumayang duhô Nabi Daud, seumayang, bukon, asa Nabi Sulaiman. Ha? Nyan bèk salah ingat dong. Ya, wajib taiman. Ya. Kan ada 50 na cit. Geupeutrön 50 lé Allah Taala seumayang keu Nabi Muhammad. Ha? Oh, dah tahu na. Nyan keuh. Berarti 50 kon geupeugadôh mandum. Kon bang peugah 50 kheun meurumpok Nabi Muhammad ngon Nabi Musa. Ha, meunyoe 50 nyan umat gata bibie minyeuk angén tadi, bibie gata minyeuk angén. Hai mubuet, kon makna geugadôh mandum. Ha, geujok bak suboh, ha, na seumayang fajar, na seumayang sunat udhu, na seumayang qabliyah. Nyang bak suboh lé keu kana lhée, tatamah droe suboh, ka peuet. Lalu nyan taék keu seumayang duha. Ha, ka? Nyan taék lom keu seumayang istiwa. Lalu nyan tatamong lom qabliyah luhô. Ha, qabliyah luhô, ba'diyah luhô. Ha, lalu nyan seumayang sunat udhu. Nyang keujeuet, oh, taék bak 50 na. Ha, ha? Ha. Hai bagi ureueng bubuet kau, sabab ka geuba plueng keu sunat, ha? Ha, meunyoe ureueng. Nah, tapi nyang keureuja na 50 boleh peugah na, ha? Lagèe geutanyoe bahagia geutanyoe geujok Quran lé Allah Taala. Cit bahagia geutanyoe ureueng Aceh, pakon geujok Quran lé Allah Taala. Walau, ha? Walau keudeh nyang geujok kadang-kadang kulhu tok-tok, ha? Na nyang geujok lé Allah Yasin tok-tok. Nah, watèe trok bak malam Jumat nyoe tok Yasin. Di likot Yasin, hanjeuet teuh ukeue Yasin, hanjeuet teuh. Na nyang geujok Quran kulhu tok-tok, pajan? Ha? Oh, watèe na neujok. Nyan, na bahagia ureueng Aceh bahagia. Pakon? Karena ka geujok Quran lé Allah Taala. Bandum-bandum, cuma tacok sagai. Bahagia ureueng seumayang, meunan cit. Na nyang bahagia ureueng seumayang bak limong boh watèe, luhô, asa, maghrib, isya, suboh. Na nyang bahagia dua boh watèe, beungoh raya haji ngon beungoh raya puasa. Na nyang bahagia lom sitok Jumat tok-tok, eh? Ya. Laén hana bahagia cit. Ha? Nyan keuh bak-bak ureueng agam kan nyang keujeuet di ureueng inong na sayang keu ureueng agam. Na sayang keu ureueng agam? Sayang. Watèe neupeugoe beungoh, peue nyang ubit nyang jak keulaih SD, peue nyang rayeuk? Nyang ubit, na, udah na sayang. Ha? Oh, meunyoe neupeugah sayang keu ureueng agam, watèe neupeugoe beungoh, peue nyang ubit, peue nyang rayeuk? Ha? Ha? Kiban? Nyang ka geubeudôh si hana peugah lé. Ha? Tinggai jinoe lam donya sapat. Watèe trok singoh uroe akhirat ka meugleh, na sayang nyoe. Ha? Ha? Hana. Ha? Sayang meugleh. Droeneuh duek inong duek lam syeuruga, kamoe agam duek nuraka sayang. Ha, meunyoe neupeugah sayang, jinoe neupeuingat kamoe agam. Nyoe neubeudôh neuk seumayang suboh, ha? Ha. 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 Seumayang bak awai watèe. Ha. Ya. Ha. KTP. Ha. Ha, paling gata tu gata apa? Ha, ha, paling gata tu. Ha. Ha, putihan, ha. Meunyoe gata hana tem koh watèe, su watèe koh gata. Berlomba. Ya. Peubuet kebaikan kepada Allah Taala bak awai watèe. Ya. Ya. Bukan. Nyan bunoe batas breueh fitrah dua gantang Baghdad. Pakon nyang keujeuet geuukur keu Baghdad? Karena Imam Syafi'i di pun geucok ukuran nyang geuijtihad. Maka tiada meumada kureueng daripada dua gantang. Hanjeuet. Miseue neuboh breueh fitrah droeneuh sikureueng boh mo. Keubeutulan, ka lheueh geuijtihad lé para gurèe-gurèe tanyoe bandum 10. 10 boh mo nyan ka meumada keu breueh fitrah. Neuboh droeneuh sikureueng. Karena neumat jameun siharé teungoh. Jameun siharé teungoh haré trieng. Haré trieng binoe inoe panyang. Alian aré bak sikée binoe kubu inoe panyang. Siharé teungoh wajar. Neucok di jinoe ngon plueng su siharé teungoh. Nyan geupeugah nyoe pat, meunyoe kureueng daripada dua gantang, nyan hanjeuet keu breueh fitrah. Watèe ka hanjeuet keu breueh fitrah, jeuet keu seudeukah biasa. Sama deungon fitrah mantong meusangkot di tanyoe sampai seumeu udép. Nah. Ha, dua haré neuboh ju bèk tameucéng deungon Allah Taala. Ha. Ha, bèk lagèe masa phon Nabi geuangkat lé Allah Taala meunjadi rasul, jideungoe lé rakyat cinta that-that keu Nabi. Cinta. Cinta that-that keu Nabi, ya. Ha, jibeudôh teuk ya ureueng nyang cinta keu Nabi, tapi ileumèe hana. Ha, jitawaf Ka'bah Baitullah, jiapai lé ureueng nyan, "Ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim." Nyan sira tawaf. "Ya Karim, ya Karim, ya Karim." Nyan sira tawaf, ha. Ileumèe jih hana. Ha, geudeungoe lé Rasulullah, sang-sang, ha, peugah göt, meugeukot lé Rasulullah. Di ureueng jih apai ya Karim, ureueng nyoe Rasulullah apai ya Karim. Geudeungoe lé ureueng jih, "Soe nyang ureueng lôn?" Ha? Ha, soe nyang ureueng lôn? Dan teuk, oh, rupanya kah ureueng lôn. Nyoe meunyoe ka ureueng lôn lom, ha, nyoe kah kuba bak Nabi lôn, kuba bak gaséh lôn, kuyue wiet. Ha, tanyong lé Nabi. Nabi ka rhot mata tanyong. Teuma, soe peukheun keukaséh? Hai keukaséh lôn, berarti Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyang toh? Nabi Muhammad aneuk Abdullah. Ha? Sedangkan Nabi bunoe soe? Muhammad aneuk Abdullah. Nyang jipeugah lé ureueng nyan ileumèe jih toh? Muhammad aneuk Abdullah. Geutanyong lé Nabi bak ureueng nyan, "Man na neuturi Nabi?" "Hana." "Neudeungoe gah na?" "Na." "Na meurumpok?" "Hana." Ha? Meugeuklik lé Nabi. Geuklik lé Nabi kon gara-gara ka ipo. Geuklik lé Nabi, sayang geuh keu lôn, Bak hana geutri tapi mantong sayang. Sehingga geutreun Jibril, tanyong lé Jibril bak Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, keupeue klik, peue gara-gara ipoh lé ureueng jih?" Kon. Putra cit terharu lôn, ituri hana tapi ka imeuiman. Nyan keuh nyang terharu lôn. Meunyoe meunan meunoe Muhammad, peugah mantong bak ureueng nyan, nyan ka ureueng bodoh. Ha, nyan ka ureueng bodoh, peugah mantong. Droe laju peugah nyoe Nabi. Ada nyang meurumpok Nabi, tanyong, "Na tri teuma Muhammad?" "Hana." "Soe aneuk Muhammad?" "Aneuk Abdullah." Ha. Teuma, ka meuiman deungon Nabi, meuiman, "Nyoe keu lôn Muhammad." Ban geupeugah lé Nabi gobnyan Muhammad, teukeujot. Ha, teukeujot. Ha? Ha, pakon teukeujot? Galak that-that, tapi meuturi hana. Ha, galak that-that. Ha. Meunan cit, ha? Nyoe meunan cit nyoe. Kureueng daripada dua gantang, nyan han sah keu fitrah. Ha, keu seudeukah biasa, seudeukah sunat, jeuet. Dan wajéb bahwa ia manusia iboh fitrah nyan daripada jeunèh makanan nyang ghalib dalam nanggroe, dalam nanggroe itu. Watèe tapeuteubiet zakeuet fitrah, peue nyang tapajoh. Oh, beulaku pajoh lam gampông tanyoe boh ubi, boh ubi keu fitrah. Oh, beulaku lam gampông tanyoe sagée, sagée keu fitrah. Oh, beulaku lam gampông tanyoe breueh, breueh keu fitrah. Ha? Meunyoe ka taneuk balek, ka suah takira keu gandom, ka tarap. Nah, taneuk balek, ha? Ilôn hana kuboh breueh, beutôi-beutôi mantong kuba péng. Péng jeuet boh aju, kira keudeh. Kira ka tarap. Nah, gandom, kurma. Man nyoe gandom kurma ka meuhai jih. Ka meuhai jih, keupeue tiap droe jih. Nyang peue nyang tapajoh? Ha. Nyang tapajoh breueh kadang breueh manga. Ha. Seubeuna jih, lagée pidato Teungku Malém di ateueh mimbar. Nyang tasayang nyang taboh. Ha? Nyang tasayang. Nyang galak geutanyoe nyang tasayang nyan keuh nyang taboh. Ha, bék tapajoh breueh ramus, watée tabroh ka breueh dulok. Ha, ramus 18 ribée sikilo, dulok sikureueng. Ha? Bék. Nyang gét. Ha. Ha. Ya. Watée takoh phon geutanyoe. Watée takoh phon. Taboh, tacok laju nyang koh phon rue-rue keu aneuk ceuru bak kilo bangkit. Ha? Tuan? Seubeuna jih hanjeuet lagée nyan. Bak taboh jakeuet padé pih tanyoe payah tacok lhée boh makna. Atawa lhée boh tata cara. Takoh padé blang nyan. Meutuai padé nan na munca. Peue keuh tadong bak takluk syirkah, atawa tadong bak takluk bai', atawa tadong bak takluk zimmah. Lhée boh. Takluk syirkah, takluk bai', takluk zimmah. Meunyoe takluk syirkah, siarée takoh inan, siarée keubah hak gob, wajéb. Hareuem peubloe. Nyan meunyoe tadong bak takluk syirkah. Bak tanoh nyan. Le takoh tanoh nyan meuteumé na munca, payah keubah keu jakeuet ju. Ha, meuhôi jureueng jok jakeuet. Nyan meunyoe takluk syirkah. Ban ka tapeubloe, tatimang bak kilo bangkir, huköm jih ka hareuem. Nyan meunyoe tadong takluk meukonti antara malik deungon mustahik. Ha, nyang keudua takluk zimmah, nyan jeuet tamutang. Lheueh takoh padé bak binéh blang, bak binéh gampông, rue-rue aneuk lagée-lagée kèe nyoe rue-rue. Ha? Ban takoh keudeh bak binéh lipah, hé keudeh padé. Ka nyo? Hé keudeh padé. Nyang taboh, ha, bak hé nyan taboh keu jakeuet. Oh, watée tauko nyang takoh nyoe bak binéh lampôh, talo jakeuet. Maka geukirém lé Allah Taala teuntra ie. Geukirém lé Allah Taala teuntra tikôh. Geukirém lé Allah Taala teuntra ular. Nah, pakon? Karena tanyoe tidak bersyukur. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nah, nah, itu, itu. Nyang ikoh moto bak binéh leupah, kubah keu padé jakeuet. Nyang butin-butin aneuk nyoe pat, ka kilo, ka meukarat seragam, ijak ikot kuliah keudeh meukarat seragam. Nyang susah watèe ikirém teuntra. Iban padé droen hai beudah-beudah lé jikôt nyan keuh. Hana soe. Yak meuta-analisa, thon nyang ka lheueh kuboh bak binéh lampôh kupeubloe bandum. Watèe kuboh jakeuet bak binéh lipah. Bak binéh lipah deh, padé gusong cupet. Yak meuta-analisa nyan ka teupat keusalahan. Peue keusalahan? Tapeungeut jakeuet, nyang thèe-thèe taboh jakeuet, nyang doe-doe tapeuet bak kilo. Wajar geukirém teuntra lé Allah Taala. Ha. Dah, berarti hanjeuet. Hanjeuet nyang tapajoh bu keudroe teuh ramus, tabrôh breuh bulok gob bi, breuh tatu, breuh jeuet nasa hanjeuet. Ka. Maka tiada meumada, ha? Tiada memadai laén daripadanya makanan nanggroe. Ha, nah. Geuyue boh jakeuet fitrah beu makanan ghalib nanggroe. Meunyoe taboh kon makanan ghalib hanjeuet. Geutanyoe breuh inoe tapajoh. Keubeutulan ikirém teuk lam la di Arab, saboh tronton. Paih tanyoe na keubagian, taboh teuk nyang lam la nyan keu jakeuet fitrah, nyan hanjeuet. Sabab kon makanan nyoe. Ha, ha. Ya? Ya, meunyoe daerah tanyoe breuh, meunyoe daerah laén sagu, daerah laén lom kacang ijo, daerah laén lom kacang kuneng, ya. Ha. Ha. Ya. Dan hareuem lagi tiada sah. Nyoe nyang parah, ha? Dan hareuem lagi tiada sah memindahkan dia kepada nanggroe yang lain daripada tempat pengeluarankan dia itu. Ha? Ha. Hinoe geutanyoe taduek. Hinoe taduek. Taboh jakeuet fitrah ngon moto keudeh u Ayu taboh. Hanjeuet. Ha, lheueh hareuem han sah lom. Na aneuk keumuen di Bayu, ureueng Bayu teuh jak keunoe. Ha? Ha. Ya. Ha? Ha, bah hinoe. Hinoe ju tayue. Ureueng Aceh teuh jak keunoe, bèk hinoe tapuwoe keudeh. Na syedara di Sigli, hai ka jak keunoe lé that. Keupeue ka cok jakeuet nyoe keunoe puwoe jakeuet. Meunyoe tu keupeue keunoe ka hareuem lom, ka jak keunoe ka cok jakeuet. Ha? Cuba? Nyan hana lé saboh bala, ka lheueh ka. Ha, ipat di Pantai Breuh ngon di Pantai Bayu dua. Ipat Pantai Breuh, ipat dua. Saboh inoe, tacok ureueng tui jeuet, gohlom teubiet daripada saboh bala. Kan kadang-kadang meunoe, saboh daerah memang mayoritas ni ureueng kaya. Umpama lagèe di Arab. Kaya nanggroe, nanggroe tetangga. Jih ka laén. Meunyoe ka ureueng kaya hinan hana hak teurimong, nyan jeuet peuteubiet. Ha. Ya. Nyoe tanyoe kon. Ha, ka mandum tu. Ha, mesti tabuka sigi. Keuneuk boh ureueng inoe. Ureueng inoe taundang tadi. Ha, hai, cok jakeuet, jak keunoe lé. Nyang pat jakeuet kurang boh. Ha. Oh, neupuwoe keupada keunoe ilôn han kuteumé jak, dak kujak pih 100 ribèe keu moto, leubeh lom jakeuet 50. Oh, han jeuet kupuwoe, hana kubagi inoe mandum. Ha, ya. Ha. Eh? Cuba? Kon na cara laén. Kon na cara laén. Ha. Ha. Ha? Ha? Ha, beuwakilah gobnyan. Beuwakilah gobnyan, bèk geutanyoe peurunoe. Ha, uma han teumé jak, ha, neucok aneuk bèk meunan. Jakeuet nyoe pat na lôn weuek nyoe pat hak droeneuh na 50 ribèe. Meunyoe neujak keunoe, berarti lôn bi, meuhana neujak keunoe, lôn gob. Oh, kujak. HP tu laén, hai kajak bak pulan, bak keudè, kajak cok pulan, eh. Sudah peugah tu nyoe wakilah Teungku Pulen geujak bak droen, geujak teurimong nyoe. Jeuet. Nyan. Bermula puasa itu wajib ateueh tiap-tiap Islam yang berakal baligh. Ha? Lagi kuasa atasnya, ha? Laki-laki dan perempuan, ha? Ya, sebelum, ya, pajan teuma puasa sebelum, oh, sebulan hai. Ha, sebulan bulan suci Ramadan, ha? Berarti puasa nyoe jakeuet rukun Islam. Puasa rukun Islam cit. Jakeuet rukun Islam, puasa rukun Islam. Man puasa pat jatuh? Jatuh puasa dalam buleuen suci Ramadan. Keu soe jatuh? Keu ureuëng nyang meuakai, keu ureuëng nyang balek dan keu ureuëng nyang sanggup puasa. Nah, kan? Nyoe bék koh-koh, ban sanggup puasa, oi lôn han sanggup. Puasa han sanggup bak mané? Kugulam sibak kon meunan. Ha? Ha? Nyan hana ikhlas. Ha? Ha, hana ikhlas. Ureuëng keunong lambung, geutamong lam puasa puléh lambung. Nyan ka hana ikhlas. Hana ikhlas geuh. Hana ikhlas geuh. Ha? Ka. Berarti wajéb puasa ateueh ureuëng Islam nyang meuakai, nyang ka balek. Alheuh nyan beusanggup, ha? Ha, beusanggup puasa. Ha, miseue na kadang-kadang. Ha, meunan ka geupuasa, gobnyan tika keujadian, ha, toh, lagée ureuëng hamil. Ha? Ha. Nyang lagée ureuëng hamil ka keujadian, tapi meunyoe meuseubab ngon gob apabila meulingkeue, nyan payah bayeue pajak ganda. Meunyoe meuseubab ngon gob, meuseubab ngon gob meulingkeue thon, thon qadha, nyan tuwah bayeue pajak ganda. Meunyoe hana meuseubab ngon gob, hana payah bayeue. Ha, hana payah bayeue ganda. Nyang peue? Nyang fitnah peue? Ha, mot payah. Tapi hana payah ganda. Meunyoe meuseubab ngon gob, mot payah, ganda mot pih payah. Ha, nyan nyang meuseubab ngon gob. Ha, meuseubab ngon gob, droeneuh na bayi lam kandong. Meunyoe kupuasa, peujeuet bayi. Tapi meunyoe kubuka puasa, ha, han peujeuet bayi, sehat-sehat jih bayi. Nyan keuh meuseubab ngon gob. Cap nyoe buka puasa, ka lheueh uroe raya puasa, lheueh meulahirkan sinyak, hana neukaza lom. Neukaza siukeue. Nyan meunyoe 2 thon barô neukaza, berarti ka payah bayeue pajak ganda lhée. Meulingkeue 3 thon, bayeue peuet. Meulingkeue 4 thon, bayeue limong. Wajéb. Nah. Ka. Nyan ya kheun meuseubab ngon gob. Payah ganda. Ha? Ha? Bayeue mot, mot breueh. Ureuëng sakét geubuka puasa jeuet, tapi payah bayeue mot singoh kapan gobnyan sehat, kapan gobnyan teuga, geukaza. Lheueh sehat geuh, ka 2 thon, ka 3 thon, hana kaza-kaza. Ngon peue gobnyan geubuka puasa bunoe? Peue ngon meudaleh keudroe geuh, atawa ngon meudaleh keu gob? Meudaleh keudroe geuh, berarti hana ganda. Ha. Ha, meunyoe ka tuha nyan meudaleh keudroe, padahai takheun bayi hana, peususu bayi hana cit. Ha, meunyoe di ureuëng inong, meunyoe mantong muda, peue-peue lé bayi lam kandong. Nyang keudua, watée bayi ka lheueh lahé, geubi nen. Meunyoe geupuasa, ka hana lé ie nen, berarti nyan meudaleh keu gob. Meunyoe meudaleh keu gob, meukeubah puasa, nyan sama deungon ka kheueh payah lipat ganda. Bila ka meulingkeue-lingkeue. Bila ka meulingkeue-lingkeue. Cuman meunyoe hana meulingkeue, hana payah lipat ganda. Tiga sagai bi. Nyang keujeuet, geutanyoe ureueng agam payah bantu ureueng inong teuntang kaza puasa. Ha, payah bantu. Ha? Ha. Hai, keu gobnyan. Lôn kaza puasa nyoe keu ureueng inong lôn. Ha? Ha? Oh, tapreh hotel. Ha? Ha? Nah, teuka meuninggai. Kawan kamu. Walau. Ka. Ka, ka. Maka sebutlah sehari bulan Ramadan itu dengan sempurna bilangan bulan Sya'ban 30 hari. Ha? Maka sebutlah, ya, sehari bulan Ramadan itu dengan sempurna bilangan bulan Sya'ban 30 hari atau melihat bulan Ramadan, ha? Untuk trok keu buleuen suci Ramadan. Untuk trok keu buleuen suci Ramadan, nyan payah tauko buleuen Sya'ban 30. Ha. Nyoe kiban surah geupeugah untuk trok payah tauko buleuen Sya'ban 30. Meunyoe bak buleuen Ramadan, reudôk. Ha? Meunyoe bak buleuen Ramadan, ujeuen. Kan? Meunyoe bak buleuen Ramadan bunoe keuneuk trok nyan hana meu'oh lé suasana, bukon, langét. Nyan geuuko buleuen Sya'ban 30. Teuma meunyoe peungeuh buleuen, jak bak binéh laôt. Ék di ateueh haba u kalon, kana aneuk buleuen, ubé beuneung di ateueh ié. Nah, maka geutanyoe nyang ka taibadat buleuen puasa. Ha? Nyang ka taibadat buleuen puasa, peue kheueh taikot Allah, peue kheueh taikot Rasulullah, peue kheueh taikot imsakiah. Nyang ka neupuasa-puasa beureukat. Ha? Meunyoe neuikot imsakiah ka hana cara. Sabab geupeugah Nabi, "Sumu li ru'yatih, wa aftiru li ru-," puasa lé gata kareuna takalon aneuk buleuen. Tabuka puasa beu takalon aneuk buleuen. Meunyoe suasana meundong, nyan fa'in ghummah, meunyoe reudôk. Ka kheueh payah tasempurna 30 Sya'ban. Ha, ha? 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 Meunyoe inoe payah ikot keudeh. Geupeugah lé Allah Taala, "Atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum." Nyang pertama ikot Allah, nyang kedua ikot Rasul. Nyang keulhèe ikot ulil amri minkum. Ka ulil amri minkum. Kepala nanggroe. Ipeugah lé kepala nanggroe di Jakarta. Uroe nyoe ka itamong sa Ramadan. Nah, singoh ka jeuet puasa. Taeu imsakiah, lusa. Atau taeu imsakiah, baroe. Nah, berarti imsakiah nyoe hana berpedoman. Nyang berpedoman, ulil amri minkum. Ha? Ureueng jahé kan woe bak tanyoe silap. Allah Taala han geupeugöt peumimpin jahé apabila rakyat adé. Meunyoe rakyat jahé, nyan Allah Taala geukirém peumimpin nyang jahé. Ya, berarti salah droe teuh. Salah droe teuh. Pakon geukirém peumimpin jahé lé Allah? Karena rakyat jahé. Karena memilih pemimpin nyoe kon rakyat, kon rakyat dulu. Ha? Memilih pemimpin nyoe habis-habis bela ke tunggu-tunggu tidak ini tu. Nah, kan? Kawai kan? Kawai kan itu nyoe tacok gobnyan, makai gobnyan geupiléh juara dayang tiga, ci itu nyoe tanya becok. Halo, habis ini dulu berempat. Karena banyak ureueng meupeurdoman dan segala hukum dia juga dengan hukum. Maka dia Atau meunyoe tanyoe nyoe pukon jauh-jauh nyoe, 2 buleuen keu keudeh ukeue, ukeue u likot, berarti Abu Tumi. Ha, jinoe droeneuh nyan ka, apa? Ha, ka geucok pulang lé Allah Taala. Ha, ukeue nyan hak soleh, hak soleh. Meunyoe likot bak nyan lom, berarti teumasok lagèe Abu Mustafa teuh. Jadi, di Abu Mustafa, Abu Tumin, watèe ka meumeugang kan, geutanyoe keukoh Teungku Leumo puasa. Asai ka keukoh Teungku Leumo, sika puasa. Meunyoe di ureueng nyan kon, nyan poh 5, geuba laju musala, geuba ie seumayang, bak binéh laôt di gata. Di gata jamoe. Binéh laôt. Ha, dia seumayang mugrib, meunyoe memang na deuh, buat uman. Nyoe ka jeuet puasa. Meunyoe lheueh seumayang mugrib hana, hana uman. Dan nyoe bak cok puasa pun dikeu gobnyan, karena Zakia uroe nyoe, gobnyan singoh. Watèe buka puasa ka dikeu Zakia. Ha? Ha, nyan tanyoe. Akhé buet dah puasa dia 27 uroe. 27 uroe. Ya. Ya. Buka. Nah, berarti untuk jatuh sah Ramadan beutasempurna 30 Syakban ataupun takalon buleuen, aneuk buleuen Ramadan. Nyan ka itamong keu sah Ramadan. Dan meumadalah ia, ya, deungon naék saksi seorang nyang adil. Dipeugah lé ureueng nyang adil. Peugah lé sidroe teungku, sidroe ulama, bahwa aneuk buleuen bak bukon mugrib. Mugrib uroe pulan deurajat jih berarti 30 deurajat. Sama deungon singoh puasa, singoh ka jeuet tapuasa. Nyan ka meumada ék saksi lagèe nyan. Ka meumada. Geutanyoe ka jeuet tabeuramal. Teuma meunyoe ék saksi kon ureueng adé, pakri jeuet tabeuramal, han? Ha? Maka jika dilihat oleh ureueng nyang pasék buleuen Ramadan pada hari yang kedua, pada hari yang ke-29 daripada bulan Syakban itu, niscaya wajiblah atasnya ureueng pasék sendirinya, ha, mempuasakan dia. Miseue ureueng adé ék saksi buleuen nyan tanyoe rakyat ka jeuet tabeuramal. Meunyoe ureueng pasék ék saksi, geutanyoe rakyat tak boleh beuramal. Ha. Ya, imam keudroe. Ha, ureueng nyang ék u, ureueng nyang sepak bola, ureueng nyang peue leuet leumo. Ha, ipeugah teuk, "Oh, mai droe bak kubée leumo ka deuh aneuk buleuen." Nyan keudroe. Keu geutanyoe jeuet patéh, han. Ya. Ya, tiada saksi dipasék ateueh ureueng nyang laén. Ateueh droe wajéb, ateueh ureueng laén hana wajéb. Pakon jih wajéb ateueh droe? Karena jikalon, pakon jih hana wajéb ateueh ureueng laén? Karena jih pasék. Ya, meunan. Maka dinamakan hari itu hari cok. Ha. Meunyoe uroe nyang taragukan peue ka na itamong buleuen Ramadan, peue mantong buleuen Syakban. Nyan tapuasa keu Syakban pih hanjeuet, keu Ramadan hanjeuet. Ha. Hanjeuet. Payah peuet baru jeuet. Peuet. Ha? Tak beusumpah ureueng pasék, salah tu. Cuba tak beusumpah ureueng pasék. Ha? Ha, pasék le, pertama hana seumayang, nyang keudua geumat beumamplam ngon jarawee pajoh siraja. Nyang keulhèe geusawak aju janduk, ha? Rot noh deuh, glung, glung, udah geujak bak keudè. Ha. Ha. Nyang pasék. Ya? Cuba? Geupeunan hari cok. Geupeunan hari cok keu Syakban hai tem woe, keu Ramadhan hana mo. Nyan hari cok hareuem puasa. Nah, berarti ka lima uroe geupeugah hareuem puasa. Nyang peurtama hareuem puasa dua uroe raya. Ha? Ada uroe tasyrik, ada uroe cok. Hareuem puasa. Ha, uroe tasyrik. Ha? Ha, uroe cok. Ha, uroe tasyrik jadi nyoe. Ha, puhun, uroe raya Adha sa. Uroe raya Adha dua, uroe raya Adha lhèe, uroe raya Adha peuet. Ya, ya, jeuet puasa. Ha? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولأولادنا ولذريتنا ولأزواجنا ولزوجتنا ولمعلمنا ولمتعلمنا ولمن له حق علينا والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشرح بالكتاب صدورنا ويسر به أمورنا وأعظم به أجورنا وأحسن به أخلاقنا ووسع به أرزاقنا ونور به قبورنا يا رب العالمين. اللهم استودعناك ما علمتنا فادعه عند احتياج حاجاتنا ولا تنسنا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. وعلى آله وصحبه أجمعين. Cuba. Cuba.